So hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is me, Afa Kabi. Lasi pini alam arjan along ke lalo. Itum kaita chethan bomlo, sarmar pen sarpimar case abang ade itum Karbi Anglong jurune social media along penang an sarmar sarpimar a videos abang ke viral dopiklo. Lasi ilitum kadokave ta chinilo, social media along jongsi ason ason viral ahormu jongsi itum social media along launch lo ba upload lo pulo tangte, lake itum methang khei longri aphan ta nong kejunlo lapen methang akhei angbong ta ilitum chepaheno-lo, ilitum kadokave ta chini, seta ke-upload atum ta upload bom lapen keklem atum ta klem bom. Ilitum social media platform along abang ke Karbi atum a-platform det kali, pirthe adang amonit atum ta ladak social media platform along kevang abang do lapen kelang abang do. Ilitum jongsi social media along ilitum alongri jitu kahepen sitang ba ilitum alongri along kachethang tang ba kam keme non kam heno non itum social media platform along jongsi itum upload lo pulo tangte ilitum akhei det le kachelangji kalilo lake. Bang akhei atum ta nanglang nangpo lapen bang akhei atum ta itum aphan nangchethanpo. Ilitum social media along videos upload longle ba social media along itum virus photo ba sarmar pen sarpimar alam kehem isi alam ke ilitum social media along vanvedetji pulo tangte ilitum kabor-i nangji abang ke kopilo tangte hala sarmar pen sarpimar pu atum abang ingtong nangpo laso alam abang ke, lason alam akam abang ke, bang apiso along kedam, bang sarmar along kedam pulo tangte ingtong nangpo labang ke. Ingtongte pulo tangte lake social media along ke klang bompo. Non abang ke itum YouTubers atum pi tingai nangne mate, YouTubers atum kosonlo upload tingai nangne, athe non abang ke sarmar jongsi inut kaprek apiso an kadunlo pulote news along pipo. Sarpimar jongsi kaprek apiso abang kadunlo pulo tangte hala news along pipo, anke news alongsi pachethang aphrangpo. Main reason abang ke hala sarmar pen sarpimar pu atum abang ilitum abang hedi chekhang nangpo, torun ethip abang ke henolo. Ako la jongsi dorde pulo tangte ilitum porn industry alongsi join chok nangpo lake. Join chok nangpo, hadak ke ninghang alinglo. Sitame ilitum lahai bang apiso along kedam, bang apinan along kedun, bang apinan aphan chetong dam, bang apiso along kebedun kok, lason abang ke ilitum klem nanglo. Lason jongsi klem bom pulo tangte kopulo lake, ilitum stop un-elo lake. Hala ke-share atum ta share bompo, ke-upload atum ta upload bompo, hala keklem atum jongsi ingtongte pulo tangte hala ke-share atum pulo ke thangta kenahok ave mate. Hala ke-share atum abang mate hala kechoklem atumsi katherak nangji, hala atum ne therak ri bonte. Hala atum ta si chetherak nangji, main abang ke hala kechoklem atum abangsi chetherak nangji. Ilitum sarmar sarpimar atum jongsi lason itum dorun ethip pulo tangte India pen bahar dam nino kalite call boy, call girls atum along nangtum kam klem rong non, hadak nangtum ninghang an klem longpo, ba nangtum ninghang an chomatha longpo. Lalo pulote nangtum aphanta ale dopo. Di sita non ason bang apinan abang avephi apiso along damjoi. Ha, apinan abang avephi bang apinan along dunjoi pulo tangte lake ilitum aphan thangnat ta ale avelo. Ale kedoji kalilo, itum alongri dongpar aphan, itum aporial atum aphan, itum hem isi atum aphan di akenahok si kedo pulo ke. Kadokave ta chini. Sita hala keklem atum abang ingtongte laso alam abang itum kadokave ta chinine. Lasi lahai alam abang itum ardi chipilo pulo tangte itum aphan mesenji ma pu ya si neli matha. Lasi lahai hui abang ke itum keklem abang ingtong nangpo, itum chimatha nangpo, itum matha kerla nangpo. Matha kerla le pulo tangte non asonsi torhok bompo itum abang ke. Chongdat nang bompo. Hala bang aso atum ason itum ta charlidun sinang mati. Hala atum ko ha beha bepar keklem charlidun nangpo, ason ason akam keklem charlidun nangpo, lahai alam itum charlidun nangji. Lasi lahai hui jongsi itum klem bom pulo tangte ilitum aphan thangnat ta ale le di la. Lasi donmari atum pini alam arjan abang ke pon lalo, chetong thu nang mo po kape. Kardom.